No. ainuke asi , mida ma restos luuristan , on ikkagi austrid , mitte . Mõ... austrit olen mina ka luuristanud , aga emme ei ole . kätt ma ette ei paneks , selles suhtes , et see tundub nagu põnev . asi , no vürtsitada . aga nagu ta ütles ka , et see nõuab nagu õiget aega . kus kohta... kohas on maanilinad , anna teada kus... . Nonii , Nonii , Nonii , neljas hooaeg , neljas episood kõik on number neli . hakkame pihta salajutud . salajutud , aga enne kui me lähme , siis ikka saate juurde , siis tuleb ju rääkida leivaisadest ka . leivaisad , alustame siis ulakast kaunitarist , kellel on esiteks pakkuda meie kuulajatele , lugejatele , vaatajatele sooduskoodis salajutud ja Nüüd neil on välja selline uus , uus mingi lauamängukene mida saad mängida , siis ma saan aru sõbrannadega , et päris nagu pall ja persse . sõbrannadega , no üldse sõbrannadega või seltskonnas , et siin ongi nagu naiste pool ja meeste pool , et hästi huvitav ja , ja nende enda selline mänguke ja siis seal kingikotis on ka selline väike vibra . väike vibraator , seda ei pea mängu ajal kasutama , aga saate niisama kasutada oma partneriga või üksinda või mis iganes . ja , ja siis sooduskood täiesti salajutud , siis meil on ka Disney , kes siis ei tea , mis on Disney , see on selline Eesti unicorn äpp nagu näiteks on meil siin mingid Uberid ja , ja mingid muud äpid , et nad , nad ise tunned , et on niisugune unicorn äpp ja , ja lähed sama populaarseks nagu Uberid ja need teised äpid ja , ja , ja et kui sa ühesõnaga korraldad mingit pidu , siis Disney on selline koht , kus sa saad nagu kõik asjad ühest kohast ja broneerida ja teha , et tõesti väga-väga mugav , et näiteks sul on kolm last ehk siis kolm sünnipäeva pidu on ju , et siis et sul on hästi mugav . sügisel panen huugama siis . sügisel paned huugama ja enda enda sünnipäeva ja kõik , sest ma mäletan , et kui me korraldasime sünnipäeva , siis mul oli vahepeal , ma olin nii stressis vahepeal , et kahju , et ma siis juba sellest äppist midagi teadnud oleks , võib-olla natuke lihtsam kõik kord välja tulnud , aga aga tõesti , et disli on siis peahund , siis meil on loomulikult Mediron , kellelt saab igasugust head kraami nii endale , lapsele , kodule seal on kõike head , paremat ja praegu me oleme siin Kristinaga nosinud iga episood neid juuksevitamiine mm . -hmm. ma ei taha tissida ühtegi teist juuksevitamiini , sest et minu meelest nad kõik maitsevad tegelikult hästi mm . -hmm. aga need on, on reaalselt parima hästi. maitsega , mida ma siiani söönud olen ja need on küll siuksed , et laste ette ei julge anda , siis on pakk tühi ka . ja , ja , ja e, siis meil on ka Claire , kellelt on meil siis Transparent läbi asju , mina väga fänn on , noh , sina , sina olud fännasid seda huulelaiget , onju yeah. , kõik ostsid , aga mulle meeldib just see näopesu . Keel. mulle meeldib tegelikult Transparenti see , oli see Transparent , Clear'ist igatahes , vaata siis sinine peptiididega ah, see võt. näoseerum , ma just täna hommikul panin , siis mul oli nina alt , teate nii kuiv ja valus . see ongi see peptide cream see , see , ma mõtlen kohe , mis see bränd oli , sorry äh, . viisteist aastat hiljem . Terameed . No. Need teramid ja minul on see , sinu on nagu musta värvi , aga see on sinine, sinine , minul on sinist värvi ja mäletad , kui me Tartus olime , siis ma voodis panin sulle ka . sa tegid ka... mulle face routine . ja , ja kusjuures see teramid , see peptide , sellega on see , et ma olen seda nüüd kasutama hakanud ja nüüd , kui ma meigis käisin neljapäeval , mu ma meikar oli mingi , et kuule , mis toimub , et su nägu on nagu nii palju pehmem ja niisutatum see on see Pepside , eteramiidi oma , et Clearis on tõesti väga-väga head kraami , nii et Cleiri poolt väike kingikott ja muidugi meie armas vol, Volkswagen Williams ehk siis veemotors eh, . seal tuleb meil siis ka vestlusõhtu , kakskümmend seitse aprill ja üldse veemotor siis on siis praegu sooduskood eh, salajutud , millega saate siis eh, , kui te ostate auto , saate auto täis paagiga , pluss siis esimese hoolduse tasuta ja praegu on õige aeg siis autovahetusele mõjalt mõtlema hakata ka , sest et on tulemas automaks tõesti siis . sealt äh, saab autosid . seal saab autosid ja seal on nii hea teenindus , seal on nagu lihtsalt šautod Rivo ja Siim ja . ei , seal ei ole mitte ainult uued autod , seal on ka kasutatud autosid , nii et hoidke pilt peal . Neid näed , saate vaadata , mis ma õppisin ka , et lähed auto kakskümmend neli . ja paned müüa . veemotors ja, ja seal on siis teistsugused , noh , et , noh , et seal on teised autod ka , nii et ühesõnaga , et minge vaadake . mina sain osk. oma passati niimoodi , see ei olnud ka tutuvus . jaa , minul oli ja. ka autoareng oli kasutatud . Not. no vot , et ei pea sind tutikaid autosid ostma . jah , saad kasutatud... , sa saate, saate salongist ostada ka kasutatud . ja , ja sa tead , et see on ilusti kontrollitud ja hea auto , nii et ühesõnaga lähme edasi siis äh, podcast'i juurde , aitäh sponsoritele , love you guys <laughs> ! Nonii ja mina alustan kirjaga worst day of my life . hea naised , minu lugu toimus umbes seitseteist aastat tagasi olime sõbrannadega pinnapeol , kus jäin silmi ühele endast mõned aastad vanemale tüübile . mulle ta erilist muljet ei jätnud , aga äsja põhikooli lõpetanuna mõtlesin , et mis seal ikka , vaatame , kuhu asi viib . lõpuks olime kindel paar ja niipea kui neli aastat . vabandust . no ei ole see haigena töö tegemine meelakum . olime kindel paar , niipea kui neli aastat ühel vabal päeval lubasin , lubasin sõbrannale ööseks külla minna . härrale sobis ja leppisime kokku , et tuleb järgmine päev mulle bussijaama vastu . mõelded tehtud . mina siis järgmine päev bussijaamas , kutt ka kenasti vastas . kõik oli nagu ilus ja tore , mõtlesime statolist läbi hüpata ja koduteele kohvi kaasa haarata . tema läks sisse , mina jäin autosse ootama . järsku märkasin kõrvalistu ja ukse sees mingit mappi . avasin selle ja süda pidi seisma jääma . abordipaberid koos maksekviitungiga sellesama hommikuse kuupäevaga ma ei oska kirjeldada neid tundeid , mis mind mind sellel hetkel valdasid . alandus , viha , kurbus , tülgastus , you name it . härra astus autosse , sai koheselt aru , et on teinud ilmselt oma elu suurima vea ja unustanud asitõendi tavitada . ilmselt läks kiireks . minuti pealt jätsin ta maha ja armastuses sai hetkega jälgus ja viha selle inimese vastu . mul oli kahju eelkõige sellest sündimata beebist ja tüdrukust , kes jäeti peale abordi käiku ilmselt üksi patti ja nutma . milline mees niimoodi teeb ? venike püüdis veel kuid mind tagasi võita oma kingituste ja lillebukettidega . jäin endale kindlaks ja olen selle üle kuradi muhke . hiljem , kui sai aru , et kingitustega mind ära ei osta , käis põhimõtteliselt iga päev oma asju minu poole otsimas . küll oli tal vaja vaipa , pesumasinat , lambikuplit , käterätikuid , nuustikuid , padjapüüre , jumal teab , mida veel . tema oli ju need kõik väidetavalt suhteliselt ajal ostnud . ma ei keelanud talle midagi , jumala eest , võta ja ole õnnelik , lihtsalt get the fuck out of my life lõpuks viskaski nii üle ja ütlesin , et nüüd on kõik , võta täna kohe nüüd kõik praegu ära , mida sa soovid ja rohkem ma sind näha siin ei taha . korjas siis oma viimsed riismed kokku ja rohkem ma teda oma elus näinud ei ole . Thank God . mõned aastad hiljem leidsin endale imelise Päika , kellega oleme koos olnud neliteist aastat ja meil on kaks imearmast last kasvamas Päikest . ma neid kirju vaadates mõtlen kogu aeg selle peale , et ma olen nagu tähele pannud , et kui keegi kirjutab , et kui tal oli nagu nii jube mingi mees , et peale seda tal on ikkagi nagu , leidsin ideaalse inimese , et , et see ikka peab paika , et sul on see üks , et see üks jube tuleb ja siis peale seda tuleb hea ja. . jah , ja no peab ka tegelikult arvestama , et oli ikkagi suhteliselt noor , ta ütleb siis nüüd seitseteist aastat jah. tagasi . et äh, aga noh , ma arvan , et ehk see mees võis olla siis natuke vanem ka ja nendele vanematele meel, meestele meeldib ju neid noori tüdrukuid lollitada , et ja ma arvan , kui sa oled noor , siis on palju lihtsam nagu kõrvalt ka panna ja vaata seitseteist aastat tagasi polnud ju mingeid location eid ja mingisuguseid asju mm , -hmm. et ähm, . said nagu lihtsamalt said petta . said lihtsamalt petta , aga no tõesti , kui loll sa oled , et sa mingeid abordipaberid endale jätad ab no, võt, autosse . mõned on nii lollid , no see ei . jah , paljud on nii lollid võib . võib-olla , võib-olla , või siis võib-olla oligi see , et noh , need paberid olid selle tüdruku käes , kes aborti tegi ja tema, ja tema pani, pani siin... need sinna mm -hmm. jah . sest te, ma mõtlen lihtsalt , et kui ma istun , Märtini autos ja seal on mingi mapp , ma ei , ma ei kujuta ette , in what world , ma vaataksin , mis seal on . või nagu , kas sa vaataksid või ma, ma ei kujuta ette , et mis paberid need olla võiks , ma ei tea . nojah , need paratud šoki otsimata sealt ei läheks , aga võib-olla jah , kui need seal külje taskus olid , et ma arvan , et nad okay, isegi ei mõtle , et vaata , oh , mis see siin on . sest et noh , kasvõi see , et ma tean ju näiteks , et kui ma oma nii-öelda kaaslase autos olen , tema ise ei istu seal kõrvalistmel ju ah . jah , ma isegi mõelnud selle peale , samas vaata seda... mina istun tihti enda kõrvalistmel . nojah eh, , sina jah , aga muidu on nagu see , et sa võib-olla noh mõtled automaatselt , et noh , et mis asi see on siin . okei okay, noh, , võib-olla tõesti . et see , ma arvan , et ta ei läinud otseselt nuhkima , või siis ta vaatas ka või noh , ma ei tea , kui ta , kus , kui , mis map see oli , kas võiski selle arsti noh , et no see IDK haigla logoga ja, map , sa vaatad mingi oi , mis juhtus või noh ma ei ja. tea , et võib-olla ei no, saa pahaks panna , loomulikult , et ta vaatas , et hea oligi , et vaatas , sai raisast aastal. lahti ja , ja vaata , kui äh, tugevad on mõned naised , erinevalt nagu minust , kes ma lasin iga kord ennast ära rääkida . tema ütles , et and-and ja nii oligi . ja nii noorena siis ka veel , et, et kuule ikka väga tubli . ja , ja noh , ma mõtlen nüüd selle tüdruku peale , kes nüüd läkski tõesti üksinda koju siis seda aborti läbi elama , et noh , see mees oli nii viskan su koju , ma , ma lähen oma pruudile nüüd . nii haige ikka . mehed võivad olla ikka täielikult tõprad , pole midagi öelda ega midagi teha . nii kurb , nii , lähme edasi . no lähme . oot , oot , oot , täiesti , täiesti pärsis lugu . heipa hei , mõtlesin kaua kirjutamisele , aga peale tänast küünteskäikus sai selgeks , et pean sellest päriselt kirjutama , sest ma pole nii enne niimoodi naernud ja nutnud samal ajal , kui ma sellest tripist räägin , seega here we go olime Peikaga veits alla aasta koos olnud , käisime esimesel reisil , milleks oli lihtne Rootsi kruiis . juba laevale jõudes hakkas kiimatsemine pihta , seega kui kajutiks kajuti uks selja tagant kinni , läks hakkas trall pihta . mõtlesime , et haigelt seksikas oleks seksida akna ees . enimest tegime püstiseestist dogit . mina toetasin käsi aknaraamile , mõtlesin , et nihutan end veel lähemale , et äkki saaks näo vastu akent panna või midagi , aga samal ajal mõttes pekset , raiub mulle helikiirusel emaka kaela okei okay. , aga siit ma ütleks kogu lugu täiesti perse ja seda seda, seda otseses mõttes . minu samm ette ja tema lüke minu urru suunas lõppes sellega , et ma jõudsin karjatada Peipsi sõnul , anna mulle prügikast , ma oksendan , edasi ma ei mäleta . ma reaalselt minestasin valuaistingu peale ära , sinnasamma ära ja kukkusin peaga mööda põrandat . kui silmad avasin <laughs> , nägin voodi alust , ei saanud mitte siitagi aru , mis just juhtunud oli . nägin ainult , et Peiks elu eest raputab mind ja räägib , aga , et ma ei kuulnud , ma ei . ei , ta rääkis midagi , aga ta ei kuulnud , see naine oli kurdiks , nussitas . räägib midagi , aga mida ma ei kuulnud , ma olin veel panekust kurt ja hakkasin selle peale nutma ja tapima , ma ei kuule , ma ei kuule . samal ajal Beik as- ütles mind , et ole kuss ja ära korju . lisaks kõigele arvestada , et , et mul oleks hea dušivoolikust vett peale lasta . no nii lihtsalt igaks juhuks . kui sellel lool oleks heli taga , oleks ilmselt Windowsi väljal lülitamise hääl . sundis mind veel istuma , et istuma ka , istu ise . ma mõtlesin , et ma ei istu enam kunagi ja siis sõitis laev sadamast välja , mina mõtlemas , et kas ma nüüd perse rebend või mitte . jube nadi oleks olnud laevaarsti juurde minna , et kuule , sorry , mul jookseb persest sõerd ja siis põhjendama hakata , et mis juhtus . tere , järgmise päeva liipasin Stockholmis ringi palvetades , et mu pära sul sees püsiks . aitäh , et teete . too one bothers queens , heade soovidega no... . mind pole nagu kurdiks nuitsitud , seda ma ei kohe . seda ei ole ka mul juhtunud , aga mõtle , mõtle kui haige sa su perse valutab , sa oled pea vastu maad löönud , sul on mm -hmm. süda paha , sa ei kuule ja siis keegi hakkab sulle veel vett peale laskma , nagu äkki lööd jalaga siis juba , kui juba, nii , nii hulluks tahad minna , aga . ma ei tea , ma mäletan , kui mina ka ükskord ikka üritasin , siis ma ka , tead , et kohe kui üritasime , siis ma helikiirusel lendasin sealt , ma olin mingi ei it's a mistake , it's a mistake . ja , et sa kõik aknast välja ei hüpanud . põhimõtteliselt oleks ja nüüd , kui ma mõtlen selle peale , see oli hästi naljakas , ma olin ka , me olime veits joogis , et ma ütlesin , oh davai , teeme nüüd , aga selleks sa pead natuke ikkagi nagu . Ikka natuke... sa ei saa kohe toore , et vaata , aga ma olin nii purjus , ma olin nii ja, , jaa , jaa , let's do it <laughs> . ja siis oli nii juba <laughs> . mõtle , kui sa oleks ka kurdiks jäänud . tänk kaodet ei jäänud , sest ma nagu kohe lendasin <laughs> aga mõtle , kui ma , ma päriselt ka kujutan ette , kui haige see võib olla , kui sa niimoodi toorelt täie jõuga saad oh. . Oh, ja appi. siis keegi ütleb istu ja valab su vett pähe <laughs> . <Rääk, mõteks> ka... <laughs> see ta , <laughs> et sa oled dušipoolikuga vett lasin , nüüd sa istu , ma läksin ka mingi poole istu siis . appi <aga> . Mõteks... <laughs> ja nii armas , mõtle nende esimene reis ka veel jah . jaa , huvitav , kas nad on ikka veel koos ? jah , anna meile teada , kas te olete ikka veel koos , aga . ja kuidas su tagumäng <laughs> ? Ta saad omakil? istuda nüüd või ei saa ? ma arvan , et teegi see perse vastupidav , et . no kuule , sellega tehakse ju igast asju <laughs> . ma ei tea , ma ei tea , miks ma, ma täitsa . <laughs> <Mida sa laughs> ma olen haige ja mul . sa aju... oled küll haige <laughs> . ma ei tea , mis sinu anus leida võib minu pers- <laughs> . Oh, <men>. puutumata <laughs> puutumatus ahven <laughs> . üks sõbranna rääkis , et EMO-sse toodi üks naine , kellel oli ahven tutis . päriselt . olid mehega kalal käinud <laughs> ? mis sa ikka teed , kui paned ahvena , ma kinni panin tema , mitte perse . persele oleks palju raskem seda toppida , jah . võimatu isegi , ma ütleks ava kinni , noh . Lähme edasi , siit sa ikka , nagu okay. , nagu jäämaitseb ja , sa lihtsalt räägid ja räägid , lihtsalt shut up . siit , siit ei ole nagu enam kuskile paremasse , kuhu tuleb nagu jääda . Shorty . Shorty Queen . nii , lähme edasi . no nii , vaatame siis . pealegi on kusik . hei , hei . see jutt on mu sõbrannadele palju nalja teinud . jagan siis teiega ka . olin mõned aastad tagasi firma esindaja äri , firma esindajana ärireisil Amsterdamis , eesmärgiks networking teiste äripartnerite esindajatega . ühisel õhtusöögil kohtusid korduvalt pilgud ühe nunnukutiga . tegemist oli meie firma partneri Poola esindajaga . kui ametlik osa oli läbi , tuli idee minna linna peale pubidesse . seltskonnad , paljud läksid hotelli magama , aga kolmandik olid pubi tee poolt ja telliti taksod . tuli ka see nunnukutt . lubi , lobisesime temaga terve õhtu ja jõime suurtes kogustes õlut pubi hakati üks hetk kinni panema , krabasime veel kiirelt ühed õlled , kaanisin selle kärmelt sisse ja hakkasime välja liikuma . vaatasin , et mul on pubist kolm koma viis kilti hotellini ja kavatsesin ette võtta öise jalutuskäigu . kutt pakkus , et saadab mõra ja tellib hotelli eest endale takso , olin muidugi nõus . jõudsime tänavast ära pöörata inimestest veidi kaugemale , kui tänaval juba kuumalt suudlesime . liikusime vaikselt edasi hotelli poole , kui tunnen , et räme kusehäda tikub ligi kes et Amsterdam'i kesklinna , kus läheduses polnud mitte ühtegi põõsast ega nurgatagust , kõik baarid , pubid olid loomulikult kinni . teadsin , et hotellini ma vastu ei pea , see kusehäda lihtsalt kasvas sekunditega , mul olid seljas miniseelike pahkluuni ulatuvad nahk saapad . okei okay, , ma juba ei taha teada , kuhu see kiri edasi läheb . ma ei tea , mis kohaga ma tol hetkel mõtlesin , aga üks hetk polnud enam midagi teha , poleks isegi põõsasse jõudnud ja soristasin vaikselt kõndimise ajal põie tühjaks kuni meil , kuna meil oli jutt pooleli ja piss jooksis vaikselt mu sääri alla , ei pannud kutt seda tähelegi . kui palju juua õlut , siis on piss nagu vesi ja mingit haisuga õhus polnud . põhimõtteliselt oleks ma olukorrast pääsenud , kui pissi osa poleks jooksnud mu nahksaabaste sisse ja hakanud kõndimisel seal lortsuvaid peenretushäälidega . appi . proovisin kuidagi kõndida nii , et kanda maha ei pane ja hoidsin hinge kinni , et kutt tähele ei paneks ühtäkki nägin eemal mingit elektrikappi , mille taha oleks pissile saanud . ütlesin kutile , et käin korra põe- , lippasin sinna taha oma saapad tühjendama , kuna selleks ajaks oli uus kusehäda peal , lasin seal ka olles ühe sirtsu . aga oh häda , maapind oli kuti poole kaldu ja minu kuseoja hakkas sinnapoole ootama , kus ta mind ootas . ta pidi konkreetselt eemale astuma , et mitte varbaid märjaks saada . kui nurga tagant välja ilmusin , siis kutt kohmetult üritas mind pingi sees päästa ja ütles . Pole lugu , mu onul on ka muidu põhjaprobleemid no, , nõme lugu küll sellega . pidin maa alla vajuma , lihtsalt naeratasin ja noogutasin . juba varsti olime hotelli ees , rääkisime veel tsirka veerand tundi ning siis suudles ta mind üles hüvastijatuks . üles tuppa õnneks ta ei kippunud , ei tea kas siis pani tähele , et olin ennast täis kusnud . hotellis panin saapad radika peale , pesin seeliku ja sukad sooja veega ära ja läksin magama see Kutt kirjutas mulle veel hiljem nunnu kirja , et minuga oli lahe , loodab mind veel kunagi näha Lo . no ju siis tal polnud minu põhiprobleemid dealbreaker'iks . see oli mu esimene mõte , et esiteks hakkab ju sul jalanõu sees lirtsuma , isegi kui sa , aga ma ise sellest , pahkluu , pahkluuni saapad , see on pahkluu ju . jah yeah. . nii , kuidas sa sinna sisse kused ? või ma mõtlen , et kuidas su kused üldse nende kõndimise pealt , et ta ei pane tähele , et sul nagu , sul full kused ma üritan uuesti vaadata , kas sa ütleb ikka pahkluuni ? jah , pahkluuni ulatuvad nahksaapad ja miniseelik , sul on miniseelik seljas ja kust niriseb . kuidas ta nagu ei näe seda ? ma ei , ma saaks aru , et sul on mingi pikk põlvesaapad ja maani ja seelik või midagi , aga yeah, , yeah. aga noh , okei okay, , võib-olla tõesti distractis ära kuidagi jutuga ja siis , no ega sa ei vahi teisi inimesi mingi sisereisi terve aeg , et <laughs> . aga sa näed seda vedelikku asfalti peal , kui see nagu võib-olla no. ta käitus otsa , ma ei tea , ühesõnaga see kõlab väga nagu naljakalt . see kõlab päris naljakalt , aga ma ei kujuta ette ka , mis ma sellises olukorras teeksin , sest et kuidas sa seletad , et su jalanõu on lambist seestpoolt märg , aga enne ei olnud ? mul oli , ma mäletan niimoodi , läksime Põhja-Tallinna live'ile , Haapsalusse , ei , Raplasse , Raplasse , jah , Raplasse ja ma läksin koos Kennetiga , teised läksid vist tuuribussiga ja mina läksin Kennetiga sinna ja siis oli niimoodi , et ma mäletan , sõidame Kennetiga , ma olin niuke visseda , ma olin lihtsalt , ma lasen ennast , ma ei , no jõuame sinna kohale ja me ei leia , kuidas me saame sealt kuskilt uksest sisse , et nagu minna backerisse pissile , ma olin mingi , et okei okay, , ma nüüd enam jõuame , eks ole , ma seal ringi , ma ütlesin Kennetile mine eemale ja siis ma läksin kuskile prügi taha , prügikasti taha nagu pissile , aga see oli nagu asfalt , see voolas ka Kennedi poole . no eks ta oli kaugel , aga , aga nagu vahepeal nagu pigem ma ei tea , lähedki siis jooksuga , kui sa mingi seist , kusagil , ma ei no, tea . no seal võib-olla mul ei ole Kenneti ja säbi ka otseselt yeah. , nagu ma ei säbi temaga , ta on mu sõber , kuigi noh , ikka oli veits imelik , ma olin sorry Kennet , nagu , nagu ma ei , mul on valik , kas ma kusen ennast full täis ja või ma pean mitu tundi passima siin Raplas täiskusl kuule , ma lihtsalt mõtlen , et okei okay, , ta ütles , et nad olid seal Amsterdami kesklinnas ja et seal ei ole nagu kuhugi minna mm . no -hmm. aga kuskil ikka äkki oleks olnud . no samas me oleme teineteise ees pissinud , ma ei tea , miks kohtades . mäletad Kanaaridel keset seda alleed , mis sinna ranna poole viis ? kas me kusasime seda ? täiesti keset teed , meil läinud isegi põõsasse , jaa <laughs> . mõlemad, mõlemad , jaa , me olime nii täis ah, ja vaata kui me okay. sinna rannas magame <laughs> aasta oh, emad koos . ei , me oligi , me , emadepäevareis meil... Kanaaridele ja siis me mingi päev läksime randa ja siis me olime seal rannas . lauspäikse käes . täiesti , täiesti purju , et me läksime veel kuskile nagu restorani edasi ja siis me tõlgime suure paeia kahe peale siis jäime veel edasi , aga kõige aeg , kui me keset teed kusagil , me ei läinud töövuses, mine, mõt... läksime, läksime. Aa, öösel sealt minema . Läksime , läksime . kedagi ei olnud , selles suhtes ei olnud no, nii , et inimesed , sellepärast me olimegi nagu keset teed . et äh, kedagi ei olnud ja kuigi me literaalselt nägime meie hotelli <laughs> , me siis me ei jõudnud, jõudnud. . või noh , tegelikult ma oleks vist jõudnud , aga sa ei jõudnud ja siis ma olin nagu , ma ei lase sul üksi seda teha <laughs> <laughs> . et ühesõnaga , häda ei anna häbeneda . häda ei anna häbeneda , jah jaa . mulle meeldib , sa just räägid , kuidas me keset Hispaania kahekesi pusesime kuskil asfalti peal <laughs> . ma või, ütlen vabanduseks seda , et küll seal olid küll äärtes põõsad , aga need olid vaata need hästi , teate , mis on neid hästi ilusaid , neid lillasid lillid või õisi täis ja mm -hmm. need olid hästi ära pügatud . me ei oleks mahtunud sinna vahele , need on nagu väga tihked põõsad , et yeah. kassid mahuvad sinna , meie poleks mahtunud <laughs> , no. nii et ühesõnaga , daamid missugused ? daamid koos , daamid hoos <laughs> . oh jaa , nii ma võtan no siis nii. järgmise . kütah . saladus tere , mõtlesin , et saadan ka teile oma väikse saladuse . tulen perses perekonnast ja mul on vend , kellega me elanud koos , aga me külastasime teineteist väga tihti . me olime väiksest peale väga-väga lähedased , sest meil oli ainult poolteist aastat vahet . teismelisena , teismelistena me käisime koos pidudel ja ka sõprade seltskond oli sama . ta oli väga tore noormees , ainus viga , mis tal oli , oli see , et ta oli väga seksuaalne . tal oli palju tüdrukuid ja peamiselt olid need tal sellepärast , et kuskilt seksi saada . mina sellest suurt midagi arvan , ma pidasin teda lihtsalt, mm, veel nädalavahetusel ma läksin talle külla , et minna koos peole . peolt tulime , olin ma, oli, ma ise , olin ma ikka üsna purjus , mõtlesin , et lähen magama aga tema ei lasknud , käis mulle nagu uni peale , et teeksime mõned koksid . okei , andsin alla ja võtsin ta ruumikoksi vastu . mäletan , et seda juues ei püsinud väga silmad lahti , ma lihtsalt väga-väga väsinud . ruumikoksi hingajal otsustasime siiski magama minna . magamaminek oli täiesti õudus , pea käis nii ringi , et ma pidin käe maha panema , et ma ennast täis ei oksendaks . igal juhul magama ma jäin , aga ma ärkasin selle peale , et keegi tungis minusse mu enda vend seksis minuga , see oli kohutav , mu oma vend ma mida, , ma ei teadnud , mida midagi , ma ei teadnud , mida teha , kuidas reageerida , ma olin paanikas , ma ei tahtnud näidata , et ma ärkasin , sest kui ta teaks , et ma olen ärkvel , siis see nagu juhtuks päriselt tahtsin silmad kõvasti kinni suruda ja mängida magajat , sest et siis seda justkui poleks minuga toimunud . kui ta lõpetas , siis ta hiilis vaikselt minema . ma ei tea , kui kaua ta seal voodis ühes asendis , kui kaua ma seal voodis ühes asendis olin . ma ei julgenud ennast liigutada . oleks tahtnud nutta oksendada , aga ma ei suutnud ega julgenud . mul oli nii häbi , ma ei suutnud mõista , mida ma olin valesti teinud , miks ta mulle nii tegi . hommikul , kui ma ärkasin , siis tema oli juba üleval ja tervitas mind nagu tavaliselt . tal polnud aimugi, minema ja tulevikus otsin temast eemale , kui ta mind kuskile kutsus või kuhugile kutsus , siis ma alati leidsin põhjusi , et miks mitte kohtuda . see kõik mõjus mulle laastavalt , ma ei söönud , mul olid enesetapumõtted ja nii edasi . ühel päeval mu ema küsis mu käest , et mis toimub ja ma rääkisin talle , mida Pets oli mulle teinud ja tema vastu , tema vastus mulle oli , no Pets ongi selline , täpselt nii ta mulle ütleski , ma ei ole seda kellelegi rohkem mitte siis ma ei ole seda rohkem mitte kellelegi rääkinud , sest mul on nii kohutavalt häbi . ma hoian seda enda sees , ma ei mõtle sellele mitte kunagi , isegi kui see mälestus kerkib pinnale , siis ma surun selle alla tagasi . ma saan selle saladuse pidamisega hakkama , ainult siis on raske , kui me Petsiga kohtume . ta käitub minuga alati nii toredalt ja armastavalt , aga mina tean , mis ta mulle tegi ja ma ei alasta teda kogu oma südamest . väga õudne lugu , ma ütlen ausalt , ma , ma ei , ei kohtuks üks inimesega mitte kunagi . Ja eriti kui sa räägid oma emale ja su ema mitte , aga ta ongi selline . no vaata , ta ütleb siin alguses ka , et ta tuleb persest perekonnast mm , -hmm. et noh , ma arvan , et ema ei ole ilmselt kõige adekvaatsem inimene mm , -hmm. aga see võib olla väga õudne , et sa oled kellelegi nagu nii lähedasele oma ema , kes peaks sind kaitsma kõige eest , räägid ja ta on mingi , see ongi nii . et ma arvan , et see on väga õudne ja ma arvan , et sihukest asja tegelikult ei peaks hoidma enda sees , et kindlasti kui sa ei ole veel pöördunud Äh, siis äh, pöördu mõne terapeudi juurde, juurde sest, et... seksuaal, vä , psühholoogi juurde . Jan , seksuaalse vägivallase kuriteo mingi , mis see Marian rääkis kunagi , on selline koht äh, ? ma ei tea . oot , siis kui meil oli vestluse õhtu , ma mäletan , me rääkisime seal , üks tüdruk rääkis ka , et äh, teda on nagu vägistatud tema vanaisa poolt ja siis Marian suunas ta sinna , see oli seksuaalvägivalla kuriteo mingi ohvrite mingi nihuke mingi nõuandekoht . kus nad saavad tuge siis ühesõnaga . kus saad jäsenaga. tuge , et nad siis suunavadki . küsime pärast ja paneme pärast meie video alla mm , -hmm. küsime Marianniga . et, et , et sa saadki nagu full abi sealt , et seal on , suunavad sind terapeutide juurde , seal on mingid noh abiringid , whatever , et ühesõnaga , et sa ei tohiks seda kindlasti enda sees hoida , sest et see mingi hetk nagu ongi , tekivad kenast hapu mõtted ja nagu . ja ma arvan , et see ka , et äh, isegi kui sa , ma ei tea , vaata siit kirjastajal ei ole aru saada , kui kaua aega tagasi see juhtus aga isegi kui see oli ammu aega tagasi ja sa mõtled , et ah , ma saan ju elatud küll , onju , siis tegelikult ma arvan , et parem oleks kellelegi teisele sest välja . ikkagi rääk. nagu ja. läbi töötada ja nagu see , see , see , sest et ennem see ei hakka paranema , kui sa seda tegelikult läbi ei tööta , et kui sa seda surud alla , siis see lihtsalt nagu , nagu väike niuke nagu kolatist su sees lihtsalt kasvab ja kasvab . ja, ja kasvab. ma ei kujuta muidugi ettevaate et siinkohal , ma tahaks veel öelda , mine politseisse , et noh , ma ei , vot ma olen aru saanud , et Eestis vist politsei nagu ma ei tea , kui väga see aitab, aitab , sest et vägistamist on väga keeruline vist tõestada , eriti kui see on nagu ammu aega tagasi olnud mm . -hmm. aga ma arvan , et kui sa nagu ei taha sellest avalikult rääkida , siis loomulikult põhjus on see , et sul on nagu piinlik , on mm -hmm. ju , vaata , mis mulle tehti , see on piinlik mm . -hmm et tegelikult peaks olema piinlik sellel inimesel , kes seda tegi . et see , et sa ärkasid üles ja sa ei teinud midagi , see on šokiseisund , see ei ole see , et ah , sa ju ise lasid , absoluutselt mitte , sa oled šokiseisundis ja täis , noh , see ei ole , elu sees sa ei peaks ennast süüdistama . vaid pigem sa peaksid avalikult kõva häälega ütlema selle inimese nime , kes teeb seda mm , -hmm. mis et siis , et sa oled õde . temal peab häbi olema vaid see , kui ta oma õe ees ka risti ette ei löönud , siis mõtle selle peale , et ta teeb seda järelikult kõikidele naistele mm . -hmm. ja kui sa sellest kõva häälega räägiksid , sa võid päästa nii mõnegi inimese sellest kohe ko ko kohutavast kogemusest . ja , ja ma saan aru , et noh , et ongi see , et ta ütles , et mul on nii häbi ja nii piinlik äh, . noh , vaata see süüdistustunne võib ennast sellest tulla , et et nagu ta , et ma olin nagu purjus ja vaata siis ütles , et mul oli käsi maas , et noh , et mul ei pea olla , aga see ei õigusta seda nagu sa tunned , noh selle hetkeni sa tundsid , et su vend , et sa usaldad teda ja sa nagu tunned ennast mugavalt temaga , et sa ei pea muretsema sellepärast , et kui ma ennast purju , et mu vend vägistas ära , et sa ei ole süüdi selles , et sa jah , sa jõid , aga see ei, ei anna õigust no, . vägistamine keegi. ei anna , mitte miski anna ei anna õigust , et vaata , me oleme siin rääkinud ka , et tegelikult teoreetiliselt ei tähendab ei ja sa võid olla min mingi mehega koju läinud , sa võid temaga suudelda , sa võid temaga voodisse roninud olla ja kui ja. sa otsustad siis , et sa ei soovi , siis keset seksimist , kui sa järsku tunned , et sa ja. ei taha , sest mul on ühe korra elus on niimoodi , et keset seksi mul järsku tekkis nii , ma ei, nagu , ma ei tahtnud enam selline , nagu ma ei tea , miks aga ma ei mingi , ma ei taha enam ja ma lõp- ütlesin , et ei , ja siis sul on õigus see . et nagu see , et , et , et nagu kui on ei , siis on ei , et see , kui oledki täpselt voodis , see , see ei anna juba , see ei tähenda , et see oli jaa , vaata et kui sa isegi keset seksimist oled järsku mingi , kuuled , et siin on midagi nii ohv või sa ei , ma ei tea , mul oli kuidagi , ma mäletan , et ma tundsin ennast nii halvasti järsku või ma olin nagu mingi , ma ei taha selles olukorras olla ja ütlesin ei ja see , see tähendab , et on ei ja, nii, et on see, et . jah , nii ma saan aru , et see on saladus , aga räägi sellest kellegagi kindlasti veel ja kui sa vähegi suudad , siis bust his ass nagu , ma ei oska muud öelda . nii , aga vaatame , mis siin veel toredat on , okei okay. . esimene ja viimane Tinder date mu elus , vaatame , mis siin siis on , hea tüdrukud . vaatasin just teie viimast episoodi ja nüüd mõtlesin , et now or never jääksin anonüümseks , aga here it goes . olin umbes kaheksateistaastane ja ei olnud kunagi olnud suhtes , vahekorras ja isegi päris esimest suudlust polnud veel olnud . seega igas mõttes virgin . aga otsustasin , et tuleb ohjad enda kätte haarata , kuna olen pigem selline tagasihoidlik , et ise in real life päriselt peale ei lenda , otsustasin kurikuulsat Tinderi kasuks . Swipisin seal ringi , rääkisin mitme rino kutiga , kuid kokku ei julgenud ikkagi kellegagi saada kuni ühe õhtuni , kui paari sõbra ja sõbrannaga linnas natuke jooke tegime , tegime . alkohol on ju liquid courage . kirjutasin siis ühele kutile , kellega Snapis juba pikemalt suhelda olin , et davai , mis teed , saame kokku . ta oli kohe nõus . ning läksin lobisesin natuke õues temaga juttu . tundus hästi sümpaatne inimese , inimene ja otsustasime date nighti teha mõne päeva pärast . olin üsna elevil , et oh my god , mu esimene real date . lasin siis enda vennal ja sõbrannal end tema juurde ära visata red flag , esimene teit võiks ikkagi olla avalikus kohas . sõbrannaga jäi kokkulepe , et kui midagi nihu hakkab kiskuma , saadan SOS sõnumi ja ta helistab , et pean ruttu ära minema , kuna tal midagi juhtus . lasin siis alt kella ja läksin liftiga tema ukse taha . minu ilmatuseks ilmus ta uksele olles ise poole alasti . kuna ma olen haige people pleaser ja tol hetkeks olin väga pahviks löödud , ei teinud ma sellest suurt numbrit . vend vaatas mulle muhe , muhelevalt otse , ütles sorry , et mul riideid pole siis vaatas oma riista poole , mis oli kõva ja lausus . ma saatsin just ühe tüdrukuga nudesid . see oli mu hetk minema joosta . aga ei , ma muigasin ja ütlesin , aa ei , see on okei okay, , ei ole hullu <laughs> . mida ? astusin sisse , tegin kalli , asusin jopetesaapaid ära võtma , tema seisis ja vaatas mind . liikusime siis edasi elutuppa ja ta ütles , et peaks minema end riidesse panema . ma vastasin , et eks ta kena oleks , jah tema suundus magamiste poole , mina istusin diivanil ootama . mõni sekund hiljem astus ta pool- alasti magamiste ajast välja , vaatas uuesti oma riistvara poole ja jäi palavalt , küsis või tahaksid sa mind äkki sellega aidata ? saatsin ta südamest perse ja ütlesin , et ta riidesse paneks . kurvalt vastas ta okei okay, ja läks . teadsin juba siis , et pean sealt nii kiiresti kui võimalik minema saama , kuid samas soovisin ju , et sellest ikka asja saaks . Apeke. olin seal kolmkümmend kuni nelikümmend viis minutit , üritasin vaid telekat vaadata , samal ajal istus ta mu külje all ja nühkis , tegi märkust , et see film tundub mulle huvitavam kui tema , tema tahaks ikka vestelda , aga ma ei võta vedu . kui ta mu korralt kõrvaks , kõrvalt korraks tõusis , sain võimaluse sõbrannale kirjutada , et ta mind päästaks kutt oligi teadagi , miks väga pettunud , et ma juba minema lähen , saatis mu ukse ning üritas veel suudelda , millest viilisin mööda kalliga ning panin elu eest jooksu . peale seda ei ole kunagi läbi interneti kellegagi tutvust teinud ja seda ilmselt väga mõistetavatel põhjustel . noh ja , ütleme niimoodi , et jah , et tasub niimoodi koju minna , esimese teedipäeva no, , et kui ta juba kutsub sind niimoodi , siis ta on ühe asja peal väljas , et mul oli just laupäeval oli selline olukord , et see tüüp , kellega ma olen no, hästi natukene Tinderis rääkinud no, , paar sünd- , no teame match'i mingi aeg see... . milline tüüp sa oled mulle rääkinud temast vä mm -mm. ? ma lihtsalt , see oli juba mõnda aega tagasi saime match'i Bondaga rääkinud okay. ja siis äh, ma läksin sünnipäevale , vaata me , me , meie sinna yeah. DJ-s sünnipäevale yeah. <laughs> , Steni sünnale . ja siis äh, olin seal sünnipäeval ja siis see tüüp kirjutas mulle Instagrami , sest et ta leidis mind Instagramist ülesse ka onju , et oli mingi , et , et mis teed onju no? , ma olin mingi , et ma olen sünnipäeval , ole okay, e, siis ta oli mingi , et okei , et ma jõudsin vaata peale laivi ka sinna sünnale . kell oli üks-seis . see on no, midagi sellist onju , siis ta vist kell üks kirjutas , et mis teed , et ma ütlesin , et ma olen siin sünnipäeval ikka veel . ta oli mingi , no et nüüd on õige aeg , et peaks ta ära tulema , et ma tulen , et või ka, et kas sa linna lähed , ma ütlesin , ei see sünnipäev on juba linnas . ta oli mingi , aa okei okay, , et ma siis äh, tulen , päästan su sealt ära ja siis ta mingi ei tule umbes ja ma sain ju kohe aru , et , et äh, jah , et ta on , ta on mingi nussi peal väljas ja ma olen mingi ei vaibi ka väga vaata , ma olen mingi ei , ma olen , ma ei viitsi sellist asja , ma olen mingi suva vennaga niimoodi selline , et, et aa , ma tulen , saab päästa , on sünnipäev . ta näiteks mul ei olnud sünnipäev väga lõbus . Jüri Pootsman tegi mulle terve õhtu jooke välja . kuigi ta räägi , ma hiljem järgmine päev vaatasin , et ta räägi mu story des nagu väga nagu miserable välja . jah , ta räägi väga kurb ja <laughs> ma tšellisin aga terve õhtu ja tegelikult oli lihtsalt see , et ta ütles mulle iga natukese pärast , ei , et ma, väsin, ma olen nii väsinud , ma lähen koju vaata . ja siis pool tundi hiljem ta mingi , ei ma okei okay, , ma olen veel pool tundi vaata , et tegelikult ta oli nagu väsinud ja kuna ta ei... . ta oli väsinud sulle jookide ostmisest <laughs> . ei , ta ise pakkus muudkui , ma olin mingi , ei , et sa ei pea ostma , ta oli mingi , ei ma tahan osta sulle juba . et selles mõttes , et aga meil oli väga tore , väga lõbus ja ma nagu Jüriga väga fun , et ma ei taha mingit su Yeah. minna selle asemel , et ma pigem iga kell räägin Jüriga , et nagu I fucking love him so much ja tegelikult meil oli väga tore , ta lihtsalt tundus measurable , aga tegelikult tal on väga fun minuga . nii et ärge üldse muretsege , et te võite küsida talt otse . aga , aga jah , et kuidagi nagu , et kui ta kirjutab seal mingi laupäeva öösel , et tule külla või et nagu , et ah, ma tulen , päästan su kuskilt ära , siis ta on sada prožanussi peal väljas ja siis sa ei saa olla väga üllatunud , et ta terve aeg sul . no tema ei läinud vist öösel , ma sain mulle tundub siit kirjast , ma eeldan , et ta on ikkagi päris noor ka ja nooremana yeah. sa oled natuke loll ka , et reaalselt kui ma praegu Ei, läheksin mingi tüübi olla. juurde ja ta ütleks mulle , kuule just kuradi saatsin nudesid mingi teisele naisele , ma oleks mingi selge , head pildistamist ja läheksin minema yeah, . Yeah. aga mul on head džaadžid ja siis ma mäletan , et kunagi , kui ma olin , issand , ma võisin olla üheksateist äkki või , üheksateist , kakskümmend , enne kui ma Kardoga tutvusin mm , -hmm. siis mul oli üks crush ühe tüübi vastu , nagu räige crush , oh my god ja aeg-ajalt ma nagu käisin ta juures , aga ma tegelikult noh , loogiliselt sain aru , et ta ei ole nagu super interested in me . näiteks ma toon sulle näite , ma kunagi läksin mm, tema juurde , ta oli öelnud mulle , et tal on kõht tühi . ja hommikul ma tegin viis tundi tal ahjus , võtsin selle kaasa ahjuvormis taksoga , sõitsin tema juurde , et seda talle viia . ja ta tuli ukse peale vastu , iroonilisel kombel samamoodi , tal oli rätik ümber ja siis , kui ta selja keeras , siis ta selg oli küünejälgi täis , sa näed , need on fresh küünejäljed ja ma lihtsalt olin mingi . I m blind . <laughs> aga, aga praegu ma oleks küll mingi the fuck am I doing ? Aga, aga, aga nagu . no nagu kui sa oled äkki noorem ja see on see , et nagu ja kui sul on veel crush ka ja vahepeal oli TikTok'is mingi trend , et , et mis on nagu lollim asi , mis sa oled teinud , kui sul on kellegi vastu crush , vaata . see ongi see , et sa oled mingi viis tundi vennale porkbelli . jaa ja , et tal oli nii pohhuivus . Nagu. no täpselt ja üldse ja nagu see , kui minul on crush , oh my god , ma olen muidu kõige enesekindlam inimene , ma võin rääkida ükskõik kellega mida võõrast , aga ma lähen alati mingit jututeemat , ag siis ma muutun nagu viieaastaseks , kes ei oska normaalselt käituda ja see on lihtsalt nii ridikulõhestav ja ma ei , ma ei oska sealt välja ka tulla , et muidu ma olen täiesti normaalne inimene , aga kui mulle keegi meeldib , siis nagu mõistus läheb nagu siit välja lihtsalt . no Klik. eks see ole sihuke alguse asi , ma arvan , et mm -hmm. ähm, aga noh , ikkagi selles suhtes , et kui sa lähed , kas sa praegu , kui mingi tüüp ütleks , oh kuule , saad on just njuudse teise idega , siis kas... . sõltub , kes see on . kas mul on crush või mitte <laughs> . nojah , mõtle aga kui ma ja, jah , tegelikult pigem ei läheks , ma oleks mingi okei okay, , good for you , et . samas , me ei tea , et enesi... teades, küll me oleks ikka mingi no samas , me ei ole ju veel päris koos . jah , et ta nagu leiab vabandusi . jah , et sa ei saa ju hakata nõudma kellegagi midagi , mina ja. mõtlesin sama asja , et noh , ega see mulle ei meeldinud , aga mis ma öelda saan , vaata no, , et we are not together mm . -hmm mina olen ju praegu siin korteris , Ander ei ole või noh . üldiselt oli mingi samapäev seal korteris . ja , ja , ja , et selles suhtes , eks see ongi see , et kui sul on nagu , see on nii haige , et kui sulle meeldibki mingi mees , siis sul vahepeal nagu see aju läheb nagu , siis ma mõtlen ka , et ma vahepeal olin ikka nagu täiesti debiilik peast onju no. , et aga lihtsalt , sest et noh , see tulebki jälle see , et mulle meeldis see inimene ja ma lõin ta oma peas täiuslikuks ja siis ma arvasingi , et , et ma nagu üritan nagu mingeid asju teha , et siis , siis see, see muutub päriseks , vaata mm , -hmm. aga tegelikult on see , et , et see on ikka nii ruttu aru saada , kui meeldid mingi mehele , siis noh , see on reaalselt see on nii hästi aru saada , sest et ma ju näen , kuidas käituvad mingid mehed , kui ma neile väga meeldin . ja siis need , kellele ma ei meeldi vaata või kes , aga mul on asi , et need , kellele ma meeldin , ma ei, nagu mis on , mis nad tahavad et kui noh , mulle meeldib , mulle vist meeldib see rejection , ma ei tea , ma olen vist mingi broken person , sest et nagu ma alati ajan neid tagasi , neid taga , kes mulle nagu ei you anna know, time of take'i , et kes nagu , nagu ei taha minust põhimõtteliselt mitte midagi teada , siis ma mingi , siis ma mängin . ja siis , kui ma näen keegi , kes on nagu mingi , oh my god , ma tulen sulle kuu ja tähed taevast , ma mingi palun . ei , see on mingi have some self-respect <laughs> . ei , tegelikult see on , ma ei tea , mulle see toimib vist see rejection mulle veetsi , ma ei tea aga jah . no see pidi paljudel inimestel olema . mul on vist on see , et vaata , kuna ma olen terve elu , ma olen nagu analüüsinud siin ennast onju , mul on terve elu on see , et ma olen pidanud väga palju vaeva näinud , et tööd tegema mingite asjade pärast , et mul ei ole mitte, mitte , mitte kunagi nagu midagi sülle kukkunud , vaid ma olen kõik , mis ma olen teinud , olen töötanud selle nimel . siis ongi nagu võib-olla mu pea mõtleb seda , et , et kui see mingi suhe tuleb nagu lihtsalt , siis see ei ole nagu see , vaata et ma pean . ma ei nagu usu , et asi selles saab olla , s ja mul on elus kõik lihtsalt tulnud . aa , no ma ei tea . nii et . no ma ei tea siis . Ma, arvan... ma lihtsalt , ma lihtsalt mul on lobotoomi tehtud vahepeal ja <laughs> aju ei tööta normaalselt , aga ühesõnaga , et , et see ongi nagu see , et kui sulle keegi meeldib , sa tahad talle nagu mingi vabanduse leida ja niimoodi . aga samas sellele naisele õnneks ei meeldinud see kutt , et see oli yeah. lihtsalt väga sitt esimene Tinder-date kogemus ja laias laastus . ma just tahtsin öelda , et me oleme saanud nii jubedaid neid Tinder-date kogemusi meeldele ja tegelik et tead , ära sinna tindrisse üldse roni kah , et ma tean, saan aru , et see on nagu põnev tead, ajaviitena , aga samas sa ei saa väga pettunud olla , kui sa sealt nagu midagi ei leia , sest vaata kõik need story'd on... , noh nagu sina , okei okay, seal X-abi kaasa leidsid Tinderist . aga kui ma olin ka vallaline ja siis ülipaljud on mingi , oi ega ma leidsin oma mehe Tinderist ja Insta Best mm -hmm. Ladida , siis sa lähed nagu sinna korraks selle mõttega ja sa vaatad , ta pose lai . ja , ja siis tegelikult seal enamus on ikkagi nagu noh , ma no, , mina , kes ma sinu , no, no mul on see Tindri konto veel alles no, , ühesõnaga seal no, enamus on soomlased või siis on vennad , kes on ussipäev väljas või siis noh , minu jaoks pole välimuselt kenad või noh , vaatad , et noh , et ei sobi ja siis mul välismaalasi on ka ja kuidagi ma ei tea ja siis võib-olla leiad selle ühe , onju , kellega on nagu no, tore vestlus , kõik sujub , siis ta saab aru , et sa oled liiga kuulus ja jätab sinna <laughs> ei et, täpselt see, on... nii see läheb . täpselt nii või no aga ongi see , et nagu , et pigem see , et sa leiad sealt endale kellegi , kellega suhtesse minna , on nagu väga väike šanss , et kuidagi pigem ei toimi see . aga kus neid leida , seda me ei oska öelda . seda nii. me ei oska öelda , et noh , kui , kui ma leian kunagi , siis ma annan teile et... teada , aga praegu ma ei oska teid aidata kahjuks . aga lähme edasi no. . midagi positiivset kolm S-i siia maailma . no tule no, . tere , Mallu ja Kristina kuulasin teie viimast episoodi ja kogu aeg jõuavad kirjad sinna , et ikka kõik petavad ja inimeste elu on täielik seebiooper mõtlesin siis , et kuna mina ja mu mees oleme küll läbi ja lõhki vanilleid , üksteise näppe peppu ei topi , siis omajagu seiklus on meil küll olnud , isegi kui need on , kui need ei koosne näppu nuusutamisest ja üksteise lakke riputamisest . asun siis oma seikluse kallale , olime mehega ühes Eesti mõnusas spa nädalavahetusel . õhtustama läksime suht tile mõnusasse seksatoni meeleolus . kuna oli talv , siis olid restorani , oli restoranis restuari, romantiliselt hämar ning teisi inimesi üleliia ei olnud . üle restorani kostisime mingi romaani romantiline muusika ning laudadel olid peaaegu maani lauali laudlinad . tellisime oma toidud ära ja mõtlesime , et nendega läheb veel aega , kui tuli tuju teha midagi , mida olen näinud filmides . otsisin hetke , kus siis keegi ei näinud ning vajusin toolilt sujuvalt laua alla , et oma mehel üks kiire blowjab teha . kuna muusika oli täpselt nii palju , et keegi minu tegemisi ei kuulnud ja isegi kui kuulis , siis võis olla see ka kellegi austrite loristamine söögilauas , siis asusin isu ka asja kallale peaaegu sellel hetkel , kui mu mees hakkas tulema lähenem , kuulsin teenindajat lähenemas , ta tuli uurima , kas enne põhirooga sooviksime veel veini toidu kõrvale ja kui, ja kui adrenaliin oli juba piisavalt suur , siis lasknud ma ennast sellest vestlusest segada , tegin edasi , nii kui teenindaja veel meie laua juures , nii kui teenindaja veel meie laua juures oli , tuli mu mees nii , et sama ah, , tuli mu mees nii , et lõi rusikaga vastu lauda , et mitte häält teha seda muidugi kuuls ikka kõik teised restorani külastajaid ja teenindaja , teenindaja pööras tagasi oma mehe juurde äh, kohe ja uuris murelikult , et kas kõik on hästi ning kuhu kaaslane kodus , mees lihtsalt kukutades vabandas , et ta tuli üks tegemata tööasi meelde , lihtsalt instinktist reageeris nii . kui teenindaja oli lahkunud ja külalised enam oma eest ei vaadanud , andis ta mulle märku , et võin laualt välja tulla . libistasin ennast sama sujuvalt sealt välja ning kui keegi isegi sai aru , siis vähemalt meile ei mulje , et otseselt vahele me ei jäänud ja saime hea kõhuda ja naerda . kuidas muidu ka üpris vaniljad suudavad suhtes ürtsi hoida ja alati ei olegi vaja põhjust . alati ei olegi vaja põnevuseks piitsa või sulge , vaid lihtsalt õiget hetke nõusolek

hoian sulle nüüd selleks kolmeks kuuks pöialt , see tuleb <laughs> , see õige tuleb , kui on õige hetk ja siis mõtled tagantjärgi situ- , situationshipide peale , et miks sa üldse oma aega raiskasid . ma ei loo nii tore on vaadata , kui kleepekad te Märteniga olete , me oleme mehega peale viit aastat täpselt samasugused . pange samamoodi edasi nii lelo kui ilma . Pees , kui mu kiri peaks jõudma , sa tahaks- . ja kurat . ma võin sulle anda , mul on üks , ma võin saada sulle selle Marsella see on fine , aga mul on vist üks või kaks neid alles või kolm isegi , et ma võin ühe ära . Okay. aga okay. ühesõnaga , alustame siis sellest , et ja see on jah äh, , tore vaata , kui sa ikkagi nagu <laughs> . mulle meeldib see , et kirja autor on Ülle Sepp <laughs> . miks seda nime ütlesid ? ei , sest et kõik Aa. need , kes panevad Sepp , siis nad ja , ja , ei ma Lina vaatan , et , ja , ja Ülle Sepp ja Riina Sepp ja ühesõnaga ma vaatasin , et ta päris nimi ei olnud see , ma olin mingi , Mallu meil oli juba , siis ju , sa ikka tahad , et nime see on . aga ei , selles suhtes ja et, et . aga tuleb... see on küll väga tore ja positiivne kiri . ja nihuke , nihuke ongi , et suhtes , et Vürtsi , Wärtsu , Kertsu . ei no ja vaata , tegelikult see on ju jumala tõsi , et selle jaoks , et sa nagu saaksid midagi ägedat teha , sa tõesti ei pea endale mingit latekskostüümi selga tõmbama ja mingi ahvena perse pistma , võid, võid nagu <laughs> aga ma pean tunnistama , et ma tõesti ei ole kuskil niimoodi . avalikult , mina ei ole ka avalikult niimoodi kuskil äh, suhu võtnud , et mingi restoranis . no selles suhtes ma restoranis ma , ma ise , mul ei tule isegi ette ühtegi restorani , kus ma oleks käinud , kus oleks niimoodi maanilinad . et nagu see oleks eriti hale , kui ta ei ole mahi <laughs> . sellised vedeled seal all , et sa ei tunni näha ju no. . ainuke asi , mida ma restoranis luristan , on ikkagi austrid , mitte <laughs> . <laughs> <Ja, laughs> äh, austrit olen mina ka luristanud , aga emme ei ole . kätt ma ette ei paneks , selles suhtes , et see tundub nagu põnev . asi , no vürtsitada . jah , aga nagu ta ütles ka , et see nõuab nagu õiget aega . kus kohta. kohas on maanilinad , anna teada . Sa... anna siis teada , kus , nüüd teeme promo selle restoranile <laughs> . <laughs> aga ei , selles suhtes ja et , mis sa ütlesid siin , et ja , Kristina , et , mis ma lubasin , kolm kuud mõistest vähem olnud kaues oli kõik kaks nädalat . ma ei tea , võtame , see on see , et mul on igav , vaata ikka tahad seda meeste tähelepanu veetsma no, , ma isegi ma ei hakka seda eitama . mõtlesin küll , et davai , et ma , et teen seda mingit cleanse'i ja niimoodi , aga no ma, ma ikka ju noh , on igav mingi aeg ja siis tahad juttu rääkida ja siis on nagu tore , et selles mõttes jah , et ma pigem nagu olen meestest nagu noh , ikkagi eemal hoidnud võib-olla või ma ei ole kuidagi nii desperate . sa oled lihtsalt netisuhtluseks kasutanud inimesi , ma saan aru siis . põ Pole aega kokku saada , mul on nii palju vestlusõhtud ja crazy asjad , et pole isegi aega teidile minna võib-olla , et ma ei , ühesõnaga vaatab , et , et ma kuidagi . võib-olla see , et vaata , päike on täna väljas onju , ja siis suvi hakkab saabuma . et nüüd mul on veits juba see , vaata , et kõik need sügiskuud ja talvekuud , et oh, tahaks peikat onju , aga nüüd on suvi saabumas . Hot girl summer , et nüüd ma juba vaikselt olen mingi , tegelikult ma isegi ei taha endale peikat , sest praegu nagu suvel ma tean , et mul on nii palju , mul on mingid festivale tulemas ja palju ma lähen Beach Grindile , ma lähen Pühajärvele , mul on , ühesõnaga mul on , pluss meil on vestluseõhtud . meil on palju asju , et mul ei ole aega boyfriend'i jaoks tegelikult võib-olla . ma ei saa sellest aru , et mulle tundub , et vahepeal me oleme nagu nii sarnased ja siis mõnikord sa teed suu lahti ja mõtlen ah, ah issand , kui sa räägid kõikidest nendest festivalidest ja asjadest . ma ei kujuta ette et , kui palju keegi peaks mulle peale maksma , et ma siin läheks nägu näitama , veel vähem , et ma ei mitu tundi seal oleksin ? ma ei tea , mulle nagu meeldib . ma saan aru ja , aga see ongi huvitav , sest et minu , kui mul oleks valida , kas ma olen beach grandil või laman kodus diivanil . diivan Steven võidab alati . ma, ma olengi nagu selline inimene , et , et ma olen nagu , ma olen hästi easy going ja selline , et ma nagu ma võingi kodus voodist lamada diivanil päevi . kaks maast mulle ma meeldib käia ka Beach Grind'il ja ma olengi , ma olen nagu , mulle meeldib erinevaid asju teha , et pigem , võib-olla mul on selle praegu , et ma sain just kolmkümmend ka veel , kuigi ma käisin elulaasta ka , aga , aga kuidagi see , et ma praegu ka vaata siin kolm päeva järjest siin sünnipäeva pidasin , onju . kõik on mingi , kuidas sa suutsid , ma olen mingi , teate , mul , mul on mingi uus hingamine ja kuidagi uus, uus . kolmkümmend tuli uus hingamine või ? ma ei tea öelma, no, võt, ja on... ei, jah , võib-olla mul on see keskeakriis . kol minu jaoks nagunii äge ja mõnus ja mulle hullult meeldib käia ringi ja, ja , ja lapsega mingi seal rannas ja mingi noh , et lapsega saad nagu vabamalt ringi tripida , mulle meeldib , et sa ei pea mingi sada kombekat selga toppima , et suvel on nagu kõik nii palju mõnusam , ägedam , et , et ma ootangi just seda , et ma saakski käia , ongi , et käin beach grind'il , siis lähen lapsega , teen seda midagi ja siis käime vestlustutel , et ma tunnen , et see suvi tuleb nagu nii äge , et võib-olla nüüd ma isegi nagu , et kui ma vahepeal ikkagi , ma ei tea päris meeleheitlikult , aga ikkagi olin nagu mingi Omega-Rineathe boyfriend , et siis on nagu mu elu nagu complete ja mu elu on nagu tajuseks , siis praegu on nagu see , et suvi on tulemas , tegelikult üksinda on ka , mul on nii palju tegemist , et võib-olla mul ei olegi boyfriend'iks aega . nojah äkki on , äkki ei ole , eks elame-näeme . Et... muidu me teada ei saa . ma arvan , et võib-olla ma siin jälle sügise poole , tekib see jälle mingi , õhtud lähevad külmaks , et where is my boyfriend , et praegu on pigem see vibe see . aga suvel on hea leida , just võib-olla tõesti , äkki leiad Beach Grandilt . Beach Grand , kui ma Beach Grandit <laughs> <laughs> mehele ei anna nagu , tuleb taevas appi . miks no, no, , kui sina et... oled Beach Grandile vallaline , miks ei võiks mõni normaalne mees olla Beach Grandile vallaline ? ma ei tea , Beach Grandit ma küll mingit meest ei leia for sure , aga , aga Beach Grandil , ma ei, ei käi teistel meest otsimas ka , ma pigem lähen , ma , mul on tantsin ja lõbutsen ja niimoodi , et ma ei usu , et Beach Grandit selle mehe leiab , seal , seal on pigem lõbus ja fun ja , ja naljakas , et . kus see on üldse ? Pärnus ja tegelikult me oleme , sa oled üks päev enne Beach Grandi ka Pärnus nii , nii et selles mõttes , et . kuule , ma üldse mõtlesin , et äkki loe kalendrist ette , kus me teame , millal meil tulevad vestlusõhtud . aa okei okay, , okei okay. , nii ma võtan Ticket.org'i lahti . juhuks , kui kellelgi on huvi . Need on siis praeguse seisuga , et meil siin tuleb veel juurde mingi hetk , aga siis praegu on meil tulemas ähm, nii Rakvere kakskümmend seitse märts , kohe see märtsi lõpp on täiesti rets , kakskümmend seitse märts on siis Rakvere , kakskümmend kaheksa -hmm. on Tallinnas restoran Sõlm mm -hmm. , siis kakskümmend , ei tähendab kolmkümmend oleme Saaremaal see on siis , see on see heategevuslik ? ei , ei kakskümmend üheksa on heategevuslik ja siis see, see on juba sold out , et yeah. see, siis kolmkümmend , kuna sinna heategevuslikule on ainult nelikümmend piletit yeah. või midagi , siis me mõtlesime , et okei okay, , kui me juba Saaremaal oleme , et teeme siis kaks päeva , et kolmkümmend oleme siis Saaremaal ja noh , tigetärs on pilete tulemas mm, . sinna on kohti , siis tuleb väike paus , siis on jälle Rakvere aga me lähme vahepeal ju aprillis , me lähme reisile . jah , me lähme reisile , et sellepärast ongi , et siis ongi , et üksteist , üksteist aprill on Rakveres ja siis on kohe otsa üheksateist aprill Rakveres ja siis läheme Jõgevale kakskümmend kuus aprill ja siis Jõgevalt lähme Viljandisse kakskümmend seitse aprill , nii et , et see on meil praegu ja siis tulevadki , siis tuleb Põlvamaa , mis on mais , neljas mai , siis me oleme sealpool ja siis tuleb Pärnu seitsmes juuni ja Pärnu üksteist juuli . No ühesõnaga , need on need , mis meil praegu on paika pandud , et yeah. ähm, nagu Kristjan ütles , hoidke ticket'il pilk peal , eks me story des anname ka teada ah, kui... . Viljandis siis ah, ? Viljandi tuleb ka nüüd . Ja, 27, jah , kakskümmend seitse , palju ega jah , ma ütlesingi tegelikult ja, ütlesin. ühesõnaga jah , et ma pole lihtsalt seda tiketi ära pandud , et ühesõnaga jah , et , et meil neid vestlusõhtuid tuleb ja , ja , ja tööd on palju ja ma üritan ikkagi suvi tulebki see , et kuna pood kestab läbi ja ma tean , et te hakkate meid igatsema , et siis suvel äkki tuleme veel Haapsalusse , kui ma leian , kus teha . jah , kui ja. keegi teab , kus me saaksime Haapsalus seda korraldada , kus suudetakse jooki serve ida ja , ja, ja oleks hea vibe , siis andke teada näiteks äh, liiter , jobi ja nutetud silmad . no super . tere , kui olin noorem nii kuusteist , seitseteist , siis tõmbasin endale Tinderi , no vanaaja Tinderile ja, <pistil> ja seal on , seal on ikka normaalne loomaaiad , suhtlesin seal paljudega ja mõnega sain kokku , kuid hiljem sain kokku , kõik kirjutan teile kõige hullemast Tinder date'ist . ühel õhtul kutsus mind enda poole üks kutt , kes piltide järgi oli päris cute ja jutt oli viisakas . nagu ikka vanematele ütlesin , et lähen sõbranna juurde tööseks , saime linnas kokku ja kui teda nägin , siis juba kahetsesin , sest see pilt ja see inimene ei läinud vapšee kokku , täielik mees , catfish kuna ma olin selline nagu teie , et ei , ei julge öelda , siis neelasin selle kibeda pilli alla , läksime tema juurde , jõime veini ja juba kahe , kaheksa ajal ütles , et lähme voodisse , et magama minna . ütlesin , et mulle sobib see lohku persetatud ja läbi puuksutatud diivan ka magamiseks , tema aga jätnud ronni ja läbi häda oli siis nõus , et . Endal taimer ah, , aa , ei jätnud onni ja läbi hä häda olin siis nõus . Endal taimer peas jooksmas , et millal hommik saabub , esimesed bussid sõitma hakkaksid . olin juba enam-vähem magama jäänud ja kuulen , kuidas tüüp askeldab teki all . hoidsin hinge kinni , üritasin üle elada . magasin kõhul ja järsku ta ronis mulle peale kõva ei hõõrusta mu kannide vahele , ma julgen , julgenud liigutada ega pöörata , vaid lihtsalt palvetasin , et midagi enamat ei üritaks . samal ajal kätega kompasin voodi kõrvale oma püksirihma , et kui üritab kaugemale minna , siis pööran ümber , äsendan talle pand- , pandlaga pikkinägemist . selle hõõrumisele järgnes loogiline lõpp , ta hobistas mu perse ja selja kõik täis see tüüp olnud vist aastaid pauku lahti saanud , sest see kogus oli liitrites . hüppasin püsti , sõimasin ta näo täis ja hakkasin hoopis selga panema . kui ta pakkus , et okei okay, , okei okay, , võid diivanil magada , no muidugi siis tal nüüd on pauk lahti . pühkisin , pühkisin . pühkisin uksest välja ja hakkasin nuttest kodupoole kõndima Kristiinest Lasnamäele . mul ei olnud taksorahagi , kuid õnneks peatus üks kutt taksoga tee kõrval , kui nägi , et meik on laiali nutatud ja viskas mind tasuta ära . võin öelda , et selline seiklus , kus mu persevaes oma munni sügatakse , jäänud viimaseks korraks . täpselt sama tegi ka minu sõber mulle mõni aeg hiljem . kõike paremaid soove ja suuri kalliseid teile tüdruk- . Girl. püha jumal , aga okei okay. . see ei ole nagu reip , aga you got abused sexually nagu , et see ei ole nagu . aga no vot , et oli kuusteist , seitseteist ka , aga , aga no kõige , kas see just naljakas on , aga sa tuled sihukesest olukorrast , et sa noh , ise oled mingi tüübi juurde nagu roninud , no vot sa ei tea ju tegelikult , mida mm -hmm. keegi võib kunagi teha ja siis sa saatsid ära ja, ja siis sa lähed suvalis... suvalise tüübi autosse <laughs> . ma ei saa , see oli mu esimene mõte . Still na... not had enough to . et nagu , et jah , et need ei tasu vaata , et sinna suvalisse taksosse ja rolin. ma ei ütle , et kõik toksujad oleks mingid noh yeah, yeah. , mingid ahistajad ja perverdid , aga . aga jah , et nagu samas võib-olla noh , ma ei sellel hetkel ka see nagu yeah. Kristiines tasemel on väga pikk tee , ehk siis sa nagu vaatad , et keegi pakub abi , sa oled mingi yeah, parem see kui, tähest, kui mitte midagi no, , aga , aga see , et siis hiljem sama olukord sõbraga aga üldse nii haige , et ma ei saa aru , mida mehed lubavad endale , et nagu selles suhtes siin on kaks varianti ju . kas ta A arvab , et see tüdruk magab , et ta ei liiguta , et ta ei tee midagi , sest et kui sa magad , siis sa abuse'id ikkagi inimest , kui ta ei . jah , kas me ei saa aru , et see , et ta ei või sa saad aru , et ta on üleval ja ta ei tee midagi . usu mind , kui naine soovib sinuga midagi teha , sa saad aru , ta liigutab ennast natukenegi , ta pöörab võib-olla <laughs> näo su poole , mitte ei tee siiski surnut . ma arvan , et see peaks olema esimene samm , et ää, ää, ära siit edasi mine . minu arust , kui ma, koolides on nagu näiteks mingi seksuaalõpetus , et võiks siis nagu kohe ära rääkida alguses , et kui naine on liikumatu , et siis äkki lõpetad ära T . aga tõesti tundub , et nagu tundub küll nii loogiline asi , aga tundub , et väga paljudel on see kuidagi nagu kahe silma vahele jäänud . et tuleks nagu mingi tund väike sellest , väike tund . väike ja. meeldetuletus , et juhuks , kui siin mõni mees kuulab , siis . kui naine ei liiguta . ära , ära mine torkima , lase olla . selles suhtes , et ma , ma saan aru mingitest juhtudest , kus sa oled kellegagi koos ja keegi sind öösel umbes läbi une äratab või midagi , aga mitte nii , et mingi ronib sulle peri- , peri- , perise vahele joobistama , et nagu . ju, ju , ja siis ta mingi joobistas ta selja kõik täiesti . nii gross . vaeskene . tõesti , mul on nüüd kahju . sama . selle positiivse moodi <laughs> ka lõpetame tänase episoodi . jaa , no ütleme niimoodi , et jah , ja no me , et jah , me võime siit argutada , et vaadake , kellele te koju ronite , eks ma isegi olen läinud kohtade nagu noh , kui ma veel noorem olin . jaa , et imestan , et üldse elus oled . no tõesti , et noh , ma , ma mäletan , kui ma olin veel mingi kuusteist , siis ma panin pidu mingi kahekümne viie aastaga , mõtlesin , nii äge , vaatasin , et need on mingi autod ja siis nagu mõtlesin , et oh , ma saan nendega koos pidu panna ja siis sõitsin . E, olin nendega kuskil punkrites öösiti , jõin mingit kuradi viina , ilgelt normaalne ja siis ma mõtlesin , et see on nagu äge , sest ma saan nagu endast vanematega hängida , et ma vahepeal mõtlen ka , kuidas ma üldse elus olen , sest mul on nii haigeid asju elus juhtunud , aga , aga nagu õppige meie pealt , et nagu ärge ikka nagu , kui on esimene kohtumine , alati kuskil no, kohvikus , restoranis , sest et no, sa tõesti ei tea , mis võib lõpp- . Äh, minule endale üllatuseks on meil tegelikult päris palju lugejaid , kes on isegi või kuulajaid , kes on alaealised , ma arvan , et okei okay, , mitte nüüd massiliselt , aga mm -hmm. neid on ja nad aeg-ajalt kirjutavad ja seda enam ma tahan nagu rõhutada sellega , et kui me loeme neid kirju ette , et , et võib-olla osad on mingi , mida te nägute seal või et ise olete mm. raudselt ka teinud ja seda mõtlemekin. me ütlemegi , me olemegi yeah. teinud mingeid asju , aga lihtsalt sellepärast , et kui juhuks mõni noorem inimene kuulab , siis palun lihtsalt mõelge korraks yeah. . mõelge , mõelge mõnikord , kui te sihuke olukord ette satub , mõelge salajuttude peale , mõelge nende kirjade peale , mõelge selle peale , mis me oleme öelnud yeah. ja mõelge , kas see on väärt mõtleteks... mõelge , et mida Mallu ja Kristina teeks , aga samas ärge mõelge . mõelge , mida me teeks ja tee täiesti vastupidist . jah , täpselt . just , ja siis saad . või , või kui sa hakkad midagi tegema , mõtle selle peale , et sa räägid minule , Mallule seda lugu ja kuidas me reageerime sellele . mõtle selle peale . ja kui sa arvad , et me oleks nagu , omg , ülihea , siis do it , aga kui sa arvad , et me oleks nagu . We don't wanna charge , aga . jah , et me ei charge'i , kui me , kui see su peastub see , et kui me ütleme , et me ei charge'i , aga noh , et siis see on , see on halb idee pigem on ju . et aga jaa , see nii tore , minu juurde tulid ju Eesti Laulul äh, noored poisid , ma arvan ka mingi viisteist , kuusteist ütlesid , et oh my god , armastan saale võetud podcast'i , nii et nagu ärge kunagi lõpetage ja minu esimene mõte oli mingi kas sa tohiksid seda üldse kuulata praegu , aga nagunii tore , et meil on ka nii-öelda noori poisse , kes kuulavad , saavad äkki ka siit mingeid nõuandeid , et äkki , et kuidas naistega käituda . võib-olla parem oleks , kasvatame ühiskonda ja enda vanuseid ka . no täpselt . aga anname no, siis kingitusi mm, . oota , sa ütlesid , et sa annad selle Marsella sellele kolme esi naisele või mm ? -hmm. pane see kirja siis endale äh, . kolm ma pean jälle ise pakki saama , ma vihkan pakkide saatmist , aga vaata , mida ma kõike teen sinu jaoks . jah , täpselt . selle kolm essi . nii siis äkki võtame see , kes saatis saladused seda vennast , see on mm -hmm. kohutav , anname talle Medironi paki näiteks mm . -hmm. nii , mis meil on siis veel toredat siin , äkki seesama , oota . mis Kler. Kler, sellele, see kleer ? kleer jah , anname kleeri sellele , kes on enda saapas suguses mis see pealkiri on ? kus see nüüd kadus , Kusik . kusik . ah , ja anname selle ulaka kaunitari selle täiesti perses lugu , see , kes perse sai ja kurdiks jäi no, okay. . see on siis , ma ei tea , et kui tahad teinekord proovida midagi sealt tagaukse kaudu , siis proovi midagi väiksemat ja tasajatargu . ja siis ei jää kurdiks . igatahes ja ongi . ja ongi purgis . ja ongi purgis . lihtsalt aeg lendab , kui sa teed midagi , mis sulle meeldib ikka . jah vägev , vägev ja mina lähen koju tagasi teki alla , sest ma olen lähen... endal näo juba punaseks nuusanud vist , ma näen ebard välja . no ei . suht on ju I... . I love you the way you are <laughs> . mina lähen ka nüüd koju , sest ma pean pakkima hakkama , sest et keegi läheb Hispaaniasse . aga sa lähed kolmapäeval no, ? mina oleks , et pean mingeid asju välja otsima lähen... , hüva eriteid . ja ma lähen reedel Sansibarile , et sellepärast me nüüd tegimegi kiire väikse sutsu teile siin ette ära et . Et, ma ei tea , millal te näete et, seda episoodi . pausi , järgmine nädal ei , seda näete ülejärgmine nädal , mis see sina vist ei ole veel tagasi või isegi Sansepardilt veel . nii et ühesõnaga , et te, te, te tuleks pausi vahele , me ikkagi hoolime teist , et te ei saa ju muidu samme tehtud , kui ja , ja, ja pluusid on töös , tulevad , tulevad, no, tulevad. ühesõnaga , ma juba alustasin selle protsessiga ja saate varsti pluuse ka , nii et . Love you , bye, bye. !